Dodaj do gruntu przed sadzeniem cebuli dymki. Zwiększysz zbiory dwukrotnie. Jeśli przygotujesz odpowiednio glebę, zbiory będą o wiele większe niż w poprzednich latach. Cebula lubi żyzne i urodzajne podłoże. Miejsce jednak nie jest bez znaczenia. Nie należy sadzić jej w tym samym miejscu co rok wcześniej, ani gdzie rósł czosnek czy por. Towarzystwo cebuli jest odpowiednie dla marchewki. Cebula chroni marchew przed połyśnicą marchwianką, a marchew chroni cebulę przed śmietką cebulanką. Możesz też sadzić cebulę obok pomidora, ogórka, warzyw kapustnych czy buraka. Ale to nie jedyne warunki, które mają wpływ na udane plony. Cebulki możesz zaprawić przed posadzeniem do gruntu. Wystarczy namoczyć je w słonej wodzie na kilkanaście minut. Ale jest jeden produkt, który działa lepiej niż sól. Dodatkowo można go używać na kilka sposobów. Jest bogaty w fosfor, potas, wapń i mikroelementy. To popiół drzewny. Możesz nie tylko zaprawiać nim cebulę, ale i nawozić nim glebę. Wystarczy wysypać nim dołki pod cebulę, a cebula urośnie jak nigdy. Popiół drzewny odstrasza szkodniki cebuli. Zawarty w nim wapń jest niezbędny do wzrostu każdego warzywa. Jeżeli nie masz zbyt dużo popiołu, dodaj go do wody i mocz w niej cebulki przez kilka godzin. Możesz też wymieszać cebulki z popiołem i wtedy dopiero posadzić je do gruntu. Dzięki temu w tym roku będziesz mógł cieszyć się niezwykłymi zbiorami. Do sadzenia czosnku używam gazety. Dzięki temu mam lepsze plony. Kiedy przychodzi pora sadzenia czosnku, zabieram ze sobą na pole gazety. Czosnek rozdrabniam i wrzucam do naczynia z solanką. Solankę do zaprawiania czosnku robię rozpuszczając w wodzie łyżkę soli. 1 łyżka na minimum litr wody wystarczy. Sól sprawi, że czosnek będzie zabezpieczony przed chorobami grzybowymi, ale sól również chroni główki przed śmietką cebulanką. Czosnek niezaprawiony w soli może stać się miejscem składania larw tej muchy. W konsekwencji główki czosnku gniją. Mocz czosnek w wodzie z solą minimum 15 minut. Potem wystarczy go osuszyć i posadzić. Tradycyjnie sadzi się czosnek co 6 do 10 cm. Rzędy powinny mieć odległość między 25 a 30 cm. Jednak tak sadzony czosnek możesz jeszcze lepiej chronić, wykorzystując gazety. Sadzenie czosnku przez gazety to prosty trik, jednak rozkładanie gazet w wietrzny dzień nie jest łatwą rzeczą. Najlepiej więc zwilżyć gazety. Użyj do tego wody, spryskaj gazety lub polej wodą. Możesz też namoczyć je w wiaderku z wodą, zanim je wyłożysz na pole. Gazety są idealne do ściółkowania. Czosnek sadzony przez gazety jest dodatkowo chroniony przed chwastami. Nie rosną wtedy tak szybko. Dzięki temu masz lepsze plony. Ten sposób sprawdza się, kiedy masz mało miejsca w ogrodzie, a chcesz mieć piękną marchew, bez przerzedzania. Pokażę Ci, jak przygotować te pojemniki do sadzenia. Oderwij zamknięcie każdej wytłaczanki, ale nie wyrzucaj ich. Wlej na dno trochę wody. Możesz to zrobić w domu pod kranem. Po chwili zmiękną. Wtedy można w każdym dołku wytłaczanki zrobić otwór. Jak wyschną, są gotowe do użycia. W wilgotnej glebie wytłaczanki i tak zmiękną, ale ten sposób na początek jest dobry. Zamknięcia będą służyły jako podstawki. Nasyp ziemię do wytłaczanki. Weź nasiona marchewki. Najlepsze do tego są nasiona otoczkowane. Są większe i łatwiej je wtedy używać. Ja mam akurat zwykłe. Możesz też ten sposób wykorzystać do nasion pietruszki czy rzodkiewki. Do każdej przegródki daj po 1 nasionku. Wciśnij je w ziemię. Tak, wysiej marchewkę do wszystkich wytłaczanek. Gotowe wytłaczanki zanieś na pole. Jeżeli masz podwyższone grządki, to ta metoda sprawdzi się idealnie. Wystarczy ułożyć wytłaczanki obok siebie. Ja mam ich 10, więc ustawię je w 2 rzędach po 5. Zasyp warstwą ziemi i zadeptaj. Możesz też rozłożyć wytłoczki w rzędach, a pomiędzy nimi posadzić cebulę. Dzięki temu plony będą wyjątkowo udane. Namocz czosnek w wodzie, aby wypuścił korzenie. Taki czosnek posadzony w ziemi będzie szybciej rósł. To sposób na błyskawiczne ukorzenienie czosnku. Na 1 główkę czosnku uszykuj 1 butelkę plastikową do ukorzeniania. Główki czosnku obierz z wierzchnich łupin, następnie nożykiem zetnij czubki ząbków. Zrób tak z każdą główką czosnku, którą chcesz szybciej ukorzenić. Nawet jeśli już wypuszcza zieloną łodygę, zetnij ją.
Ten zabieg pobudza czosnek do szybszego wzrostu i przyspiesza ukorzenianie. Z plastikowych butelek odetnij górną część. Skróć butelkę i włóż do niej odwróconą górną część. Do tak przygotowanych butelek wlej wodę. Włóż do nich główki czosnku. Dolna część główki musi być zanurzona w wodzie. Codziennie sprawdzaj i wymieniaj oraz dolewaj wody. Trzymaj czosnek na parapecie, ale nie w pełnym słońcu. Po kilku dniach czosnek będzie już miał spore korzenie i wypuści młode łodygi. Po tygodniu do 2 już jest czas na sadzenie. Porozdzielaj główki z korzeniami. Jak widać, korzenie są piękne. Włóż czosnek do miski z wodą i wsyp trochę soli. Mocz czosnek przez około 15 minut. Sól chroni czosnek przed szkodnikami i zapobiega rozwojowi chorób grzybowych. Potem go osusz. Jeśli chcesz, część czosnku posadź w doniczce. Może stać na parapecie okna. Takie warunki sprawią, że będziesz miał szybko czosnek w domu. Resztę czosnku wysadź w ogrodzie. Ja sadzę czosnek na gazetach. Ale o sadzeniu czosnku w gazetach opowiem w kolejnym filmiku. Dlatego śledź nas na bieżąco. Weź rolkę papieru toaletowego i wysiej marchewkę, buraczki czy pietruszkę. Papier toaletowy wystarczy, by wysiać warzywa, których nasiona są bardzo drobne. Nie musisz kupować droższych nasion na tak zwanej taśmie. Taśmę z nasionami możesz zrobić sam. Taśma przydaje się do wysiewu takich warzyw jak marchewka, pietruszka, buraczki, sałata czy cebula. Drobne nasiona często wysiewamy do gruntu za gęsto. Osoby starsze dodatkowo mają problem ze schylaniem się. Weź więc zwykłą rolkę papieru toaletowego i porównaj do kupnej taśmy z nasionami. Nie ma na nim tylko nasion, ale za chwilę to się zmieni. Rozwiń papier i poskładaj kilka listków. Kiedy już masz sporą ilość, rozłóż je w całości na blacie czy stole. Weź butelkę ze spryskiwaczem wypełnioną wodą. Zwilż rozłożony papier. To, że jest on biały, to jego zaleta. Będzie widać na nim nasionka. Do wilgotnego papieru nasiona się przykleją. Dlatego spryskaj papier w miarę dokładnie. Zbyt mokry będzie się rwał. Musisz więc uważać. Weź nasiona. Mam nasiona marchewki, ale jak wspomniałam, mogą to być nasiona innych warzyw. Wysiewaj je na papierze. Na papierze dobrze je widać, więc nie wysiejesz ich zbyt gęsto. I przy stole nie musisz się schylać. Większość pracy z sianiem wykonasz właśnie teraz. Papier z nasionami złóż na pół. Następnie zwiń go delikatnie. To jest domowej roboty taśma z nasionami. Za grosze. Nie licząc oczywiście ceny nasion. Teraz wystarczy iść na pole i ją rozłożyć, a następnie przykryć ziemią i gotowe. W tym przypadku marchewka wysiana. Nie muszę się schylać godzinami, ani wychładzać się, kiedy wieje chłodny wiosenny wiatr.